Agashitsi kakera, agashitsi kakera kuri Radiyo Isanganiro. Agashitsi. Agashitsi kakera. Agashitsi ni ikiganiro kiba yagira ku bijanye n'akaranga k'Abarundi. Amahoro nshuti nanyu bakunzi b'ibiganiro bya Radiyo Isanganiro, kaze mu kiganiro Agashitsi, ikiganiro mwama mwumviriza ku munsi nk'uyu nk'aya mango. Agashitsi kuno munsi tuganira ku bijanye n'imico n'imigenzo y'Abarundi, nk'uko ari zimwe mu nshingano za kino kiganiro. Tukagaruka rero ku bitutsi, akamaro kavyo haba ku babikoresha, ihangiro baba bashaka gushikako, ndetse n'intererano yavyo mu kuzigama Ikirundi c'Abarundi. Muri kino kiganiro rero Agashitsi cuno munsi tukaba dufise umutumire, ni Twagira Yezu Fulgence, asanzwe akurikirana ivy'Ikirundi muri Kaminuza y'u Burundi. Agashitsi cuno munsi mwagiteguriwe na jewe Jerome Hakizimana, mukagishikirizwa na Radio Isanganiro. Nongeye kubaha ikaze. Radiyo Isanganiro. Agashitsi kakera, agashitsi kakera kuri Radiyo Isanganiro. Isanganiro. Agashitsi kakera, agashitsi kakera kuri Radiyo. Mu gutangura kino kiganiro rero, reka mpakanya Twagira Yezu Fulgence, tumuhe ikaze bwa mbere na mbere bwobwo, hanyuma aca agira ko atubwira ibitutsi ni iki, hanyuma tubandanye n'ibikurikira. Egome, ndabaramukije cyane, ndaramukije abakunzi ba Radiyo Isanganiro, ndaramukije n'abakunzi banje nyene. Ibitutsi ni izina rikomotse mu rivuga gutuka. Gutukana nako kwava ku byo umwe ahora uyundi, canke ari inzigo, ari urwanko, ari byo bapfa. Ibitutsi nta nyifato byagira, kuko ugomba kugutuka aho akuboneye hose niho yagutukira, kandi ntagire n'ibyo agutuka. Ari naho havuye ujya mugani ugira ngo uwugutuka ntagutorera. Ego, mu gihe imikomo yoyo bagira aho bayivugira, kandi ibivugiwe mu mikomo ntibyararazwa. Uwubikoze baramuca mu bungere, ntasubire kubaragiramwe, yaca yitwa umutandero. Ego, ku bitutsi ntikwaba ari ugufyina, kuko byaravamwo no kugwana. Aho hambere ariko baba bazi insiguro za buri gitutsi, ku buryo bagutuka ikikwerekeye kikagukora ahababaye. Ariko ubu benshi babikoresha nk'ibijandijandi, babikoresha mu gufyina, ntibazi ico ivyo bitutsi bisigura. Ariko ku bitutsi naho nyene hariho utujambo twakoreshwa. Ntutuhe? Harakoreshwa nk'akajambo nyaku canke uraka. Utwo tujambo tubiri, uraka, nyaku, twarerekana ko ari ibitutsi, kandi utwo tujambo nyene twaranakoreshwa mu guhezagira. Tuzwi mu muvugire wa Rwipfuriza. Ego, ni mu muvugire wa Rwipfuriza. Ego, nico nari mvuze rero, ko dukoreshwa mu gutuka canke mu guhezagira. Rero muri ivyo bitutsi rero hariho nk'ibitutsi bimwe bimwe kandi bikoreshwa cane, mbere je biranambabaza numvise abariko barabikoresha, kandi naje narabitutswe. Niyo mpamvu nagize n'uburondezi bwo kugira ngo menye ico bisigura. Hariho nk'ijambo, hariho n'ubu bararikoresha, aho usanga umuvyeyi atutse umwana ngo wakivangunduwe, wakivangunduwe. Iryo jambo rero ni ijambo rikomeye cyane, ico gitutsi kirakomeye. Nko kwitwa ikivangundu, ubwa mbere ikivangundu ni umwana yabyawe n'umukobwa yatwariwe inda iwabo, agaca yomoka ahunga igisumanyenzi, akagaruka yaravyaye. Kubera ko atarugo yatashe, bafata ko inda y'uwo mwana yayisamiye mu ngundu y'igitoke. Kera murazi yuko umukobwa asamye inda y'igitwarire baca bamuta mu gisumanyenzi, ariko iyo we nyene yumvise yuko yasamye inda atawundi arabimenya, yarashobora kwomoka akazogaruka yaravyaye. Mu ico gihe ntibaheza ngo bamwice, kuko nta nda yaba afise, ariko yabazanye umwana. Rero kubera yuko atarugo yatashe ngo aje ku mugabo, baca bafata yuko inda y'uwo mwana yayisamiye mu ngundu y'igitoke. Ari naho rero uwo mwana baca bamwita ikivangundu niyo agiye kurahura kwa sekuru, kuko uwo mukobwa agarutse ntiyashikira mu rugo kwa se, baca bamwubakira agahundwe kure cyane. Bamwubakiye ako gahundwe, akaba ariko abamwo, hanyuma akaza aratuma ca kivangundu kwa sekuru kuzanayo umuriro, kuko uwo mukobwa ntiyasubira kubonana n'abavyeyi. Carazira rero. Urumva yuko ubwiye umuntu ngo uri ikivangundu, urumva yuko uba umututse cane. Na cane cane ugasanga ni umuvyeyi abwira umwana wiwe yivyariye. Ari umuvyeyi mbere, ahubwo mbere n'umuvyeyi aba yitutse muri make, kuko avuze yuko umwana we ari ikivangundu, uca wumva yuko umuvyeyi ubwiwe nawe aba yitutse. Yego. Hariho n'ikindi gitutsi, nyakumaramara canke ngo urakamaramara. Urakamaramara naco nyene ni igitutsi gikomeye. Akamaramaraza, iyo umuntu akubwiye ngo urakamaramara, yaba akwipfurije kuba mu kamaramaza. Akamaramaza nako kari akazu bazingira canke bubakira, ariko ntidukoresha ngo kubaka. Kari akazu bazingira ikirumbagane. Ikirumbagane, umuhungu atashoboye kurongora niwe yitwa ikirumbagane. Rero kari akazu bamuzingira, hanyuma akaba ari kaja kubamwo inyuma y'uko bamugerageje, bamaze kubona ata bimenyetso yerekana by'uko azubaka urugo, baramujyana kwa inasenge, bakamushira muri bavyarawe kugira ngo barabe yuko ashobora kwibwira ikintu, ashobora kugerageza na muvyarawe kugira ngo arabe yuko yoshobora kugira urugo, barabe yuko abishoboye. Mw'ico gihe iyo abyaye nko kuri mubyara we, byaca bigaragara yuko azoshobora kubaka, bagaheza bakamukwera. Ari naho havuye wa mugani ugira ngo umubyara umubyarako. Hanyuma iyo babonye yuko kwa babyara we ataco yashoboye, baca baheza bakamwubakira akamaramaza. Ako kamaramaza rero bagaca bakamwubakira ahantu ku nzira, hirya y'inzu yase, kugira ngo bizogaragare yuko uwo adashoboye n'ibyo kubaka, adashoboye gushinga umuryango. Hariho n'ibindi bitutsi kandi ishobora kuvuga ngo urakavuna umuheto, urakavuna inengo. Ibyo ni ibitutsi bikomeye cyane. Ibyo bitutsi nabyo ntibyatukwa uwo ari we wese, ibyo byatukwa umugabo cyangwa umugore bamaze kubyara. Umuheto ni umwana w'imfura w'umuhungu. Iyo rero umuntu agutuka azi yuko usanzwe ufise uwo mwana w'imfura w'umuhungu, niho yaheze akagutuka ngo urakavuna umuheto. Ufise umukobwa naho, inengo n'umwana w'imfura w'umukobwa. Usanzwe ufise imfura y'umukobwa, yaca agutuka ati urakavuna inengo. Murumva yuko ibyo ari bitutsi bikomeye. Hariho n'ibindi rero ngo urakaranduka. Kuranduka casigura yuko uvyara umwana agapfa, ukavyara umwana agapfa, uwo uvyaye apfa, nawe ukazorinda upfa ataco usize, atakibondo usize. Ego. Hariho n'ibindi bitutsi rero, nyagushahuka, uragashahuka. Ico cari igitutsi catuka umugabo. Iyo umuntu agututse ngo uragashahuka, yaba kwipfurije kutabyara mu gihe utarubaka, utararonka umwana, yaba kwipfurije kutabyara. Iyo agututse naho ngo uragashahuka warashinze umuryango, yaba kwipfurije kubura abana. Aho haba ari ku mugabo. Muri make yaba kwipfurije yuko woba inkone, yaba aguciye amagara. Yego. Ari umupfasoni naho ari umugore, yamutuka ati uragacobogora. Gucobogora nabyo nyene birafise ico bisigura. Iyo bavuze gucobogora ku mugore, nuko yashobora kuja kubaka ntabyare, canke akazobyara ariko bakazopfa abo yabyaye. Ari naho rero havuye kujya kuganiriza umuntu, uriko uramuganiriza ukamubwira ati ntumbarire cobo. Cobo wabibwira umuntu uzi yuko atashoboye kubyara, kuko yaba yabaye cobo, inda yavuyemwo umwana, ntiwashobora kumubwira ko ari cobo. Uri kuganiriza uwabyaye, wavuga uti bavyeyi mwabyaye mugaheka, ntiwavuga ngo cobo. Ba cobo baba ari abakenyezi batashoboye kuronka abana canke abapfishije abana. N'umugabo rero kwari uko, ukagira uti shahu ku mugabo, cobo ku mugore. Aho n'ikindi gitutsi catukwa abana b'abahungu, kumwe kwa bya bindi bitutsi byose nabashikiriza. Umwana w'umuhungu, kenshi na kenshi umuhungu yaba ari umwana w'imfuvyi kuri nyina, nyina wiwe yarapfuye. Rero hariho igitutsi bamutuka, umuntu atipfuza yuko uwo mwana yogwira canke mukasi, akamutuka ati komanga nyoko. Iyo rero uwo mwana w'umuhungu atutswe ngo komanga nyoko, vyasigura iki? Gukomanga. Turazi yuko gukomanga, twese turazi ingene bigigwa, bakomanga ubunyabobo kurya. Rero byasigura yuko amututse ko yoja kumva ya nyina agakomanga. Mw'ico gihe rero, iyo agiye gukomanga kumva ya nyina, yaca ategwa n'umuzimu wa nyina. Iyo umuzimu wa nyina rero uteye uwo mwana w'umuhungu, ubugabo bwaca buhagarara. Iyo rero ubugabo bumaze guhagarara, urumva yuko ntiyaba agishoboye gushinga urugo. Mw'ico gihe mukase yabimutuka kugira ngo abana ahasanze ntibazogwire, ntibazotsimbatare muri urwo rugo, ahubwo haze hatsimbatare abana we nyene azohavyarira. Ego, iyo uwo muhungu naho ubugabo budahagaze, yarasara. Adasaze naho, akazira urugo rwase. Niyo mpamvu rero bakunda no kuvuga ngo n'umusazi aratinya nyina. Agashitsi kakera, agashitsi kakera kuri Radiyo Isanganiro. Agashitsi kakera, agashitsi kakera kuri Radiyo Isanganiro, Isanganiro. Agashitsi kakera, agashitsi kakera. Ku boba badufatiye hagati, ndabibutse ko turi mu kiganiro Agashitsi kuri Radio Isanganiro, ikiganiro kiba yagira ku bijanye n'imico n'imigenzo by'Abarundi vy'amibaranga aho hambere, eka mbere n'itunga kama ry'Uburundi biciye mu mayagwa n'iyindi migigwa. Nuko twagira Yezu Fulgence, tubandanya na kino kiganiro. Ibitutsi burya ko bavuga ngo nta kintu kidafise akamaro, ibitutsi vyari bifise akamaro akahe? Ibitutsi byari bifise akamaro, uretse yuko akamaro kavyo kari gato ugereranije n'ingaruka mbi zabyo. Baraciye n'umugani bati: "Umuntu akuraba cyane akagutera kwambara." Rero ibitutsi navyo nyene, iyo umuntu agututse, rimwe na rimwe yarabagukebuye, kumbure ugashobora kumenya icyo guhindura n'imyitwarire ushobora kugira. Ndashobora gutanga nk'akarorero nk'iyo umuvyeyi yashoboye gutuma nk'umwana. Umuvyeyi atumye umwana, umwana akagenda agateba, agaherayo canke ntakore ibyo umuvyeyi yamubariye, akamutuka, akamubwira nk'igitutsi, umwana yarashobora kuciyumvira ko cyane. Aciyumviriye akamenya ati: "Burya rero nubwo umuvyeyi antutse arankebuye, nubwo umuvyeyi antutse arankebuye, ndashobora guhindura. Igihe cyose azoba ntumye, ngende nyaruke, icyo antumye ndagikora." Ego. Ku rundi ruhande naho? Ku rundi ruhande naho, ibitutsi byaragira ingaruka mbi, kuko nk'umuntu ariko aratukana byamukura agashambara, ntateka byaha. Aho noba mvuze nko kuri bajya abantu nyine batukana bafise ibyo bapfa, bagahagarara ku gahinga bagatukana canke aho bahuriye hose, byaratera kutagaragara neza, kutaboneka neza mu bantu, kuko waba ubonetse nk'umuntu atagira ijambo, atiyubashe, adashobora no kubaha abandi. Ego. Muri kino gihe ga twagira Yezu Fulgence, hasanzwe bigaragara yuko ibyo gusenga cyangwa iby'ukwemera mu buryo butandukanye biriho ngaha mu gihugu cyacu c'u Burundi, ibitutsi vyogumaho? Ibitutsi ntibyashobora kugumaho, kuko turumvise yuko ibitutsi atateka bitanga, turumvise yuko ibitutsi atacubahiro bitanga. Niyo mpamvu ibitutsi bitohaguma, ahubwo gusa inkebuzo zo zirakenewe kugira ngo umuntu akebure uwundi, ariko urashobora gukwebura uwundi utamututse. Ego. Nuko nino kuri uwo mwihwezo wawe duciye turangirizaho kino kiganiro Agashitsi cuno munsi. Ndanagushimira ko washoboye kwitwitaba muri kino kiganiro. Egome, nanje ndabakengurukiye ko mwashoboye kumpamagara, kuntumira muri kino kiganiro kugira ngo tuyage iby'imico n'akaranga. Murakoze, murakoze. Kandi namwe mwese mwari mugiteza abiri ikiganiro cuno munsi, mwagiteguriwe nanje Jerome Hakizimana, mugishikirizwa na Radio Isanganiro. Ndabikebanure, duhana isango ku wundi munsi nk'aya mahanga. Agashitsi kakera.